He hui nui kei te haere ake ki tāmaki ki te uru hei a te wherawhera I te ara whakamua mo te māngai o te tai tokerau ara mo hone harawira. Aha kua tōna korenga I te whare pāremata kei te whai mana tonu o na hiahia. He ai ki te pūrongo a Tina Wycliffe kua pare tuara a te māngai mo te tai tokerau ki te tū a tana rōpū mo te kaupapa a Huarangi. I whai wā hone harawira ki te tuku poroporo aki kia hāwea Verkau I te rānei. Engari mo tēnei wā kāre o na hiahia kia poroporo aki tia tana rōpū. He oi, I aia e noho wahangu ana e hāmama ana ngā waha o reipa. Unfortunately for their leadership, the only member in their party who is listening at this stage to the membership is the person they're trying to sack. E hara I te mea I tai apatia e hone harawira o na kiriweti ki te kaupapa a Huarangi, e taunaki hiana e ana hoa pāremata. Toko whae tautuku ana. O tira kei te karo te Pāti Māori I te heitara, kei te tōtara wāhi rua tā rātau rōpū, I runga I tēnei kaupapa. Kāre I roa ake I te kauhau a Shane Jones, I tuku e te perehitini tuuru o te Pāti Māori a te Orohi Paul, tēnei pānui. Hei tāna kāre anō te kaunihera matua o te rōpū, kia huitahi ki te wānanga ia ETS. Koina pea te raru, e marama ana te karere, nā hone harawira anō I tuhireta ki ana hoa pāremata me te whakahau, kia kaua tētahi e tuku I tana pōti. Kāre whakaana ki etahi o ngā kaupapa kei raru I tēnei e te ETS, peni a mātou nei, engari koina te ki o mata. Kei te whakarongo a hone harawira ki te iwi. Ko ngā pāti, ngā kai ārahi o te Pāti Māori, kāre te rongo ngā taringa. No doubt he'll be back, and I predict, sir, if that party survives, that man will take over that party. Hei te haurua I te ono karaka ki tāmaki ki te uru, kei te whakahaere tia he hui mo ngā mema o te Pāti Māori. E tautoko mārika ana te rohe o te tai tokerau whānui I tā rātou tangata. Tina Wycliffe, Te Karere.